Budi ngigel semampai semeter ndak sampai. Nah. Budi ngengseh mai ibu ini bakat singgung. Budi bin pot kursi bakat roboh. Nah, kanggo ngamonin deh. Heran cang ya semeton ini no. Apa geran cairan? Ih, kengkenang sing heran dini jaket 3 KK sakéwala di kali sada, ada ke 15 KK cepok ke di kali sada dan yang raja nam. Saya jajuan saya. Berarti meninggalkan kawitan dan itu. Syukur mangku kawitané dini. Mangku merajané dini. Yén mangku merajané ngoyong di kali sada. Mangku merajané uli kali sada tuh. Anu ini sing dadi mangku meraja. Oh, sing ini sing dadi. Mangku merajané di kali sada. Di kali sada itu hebatnya tuh. Merajané dini. Merajané di Pengasulan. Luar biasa. Yén ada nangan apa déné nangkilang naik wujud lah transport mangku merajané. Dan setelah atur beli Om Swastiastu sareng sami. Om Swastiastu sareng sami. Kalangé jak dagang pindangé delodné no. Yén dagang pindangé delodné marang ngobrol orang Om Swastiastu, Swastiastu, jangan pindangé beli. Jangan pindangé. Om Swastiastu karena pembeli teke. Iraga dini bawa pakaian adat bedemit kating orang Om Swastiastu. Diulang, Tut, diulang. Oh. Kayang sekegong. Singa ngejang rupa bilek gumulé. Anak ketunasan ratu sesuunan malih jebos sirih jetan kayun ngorang Om Swastiastu. Termasuk sekaa gong. Pang sing bani tepuk nika bani ngalih pangoler ring. Nyemprot kasabané. Ada mungkin. Om Swastiastu saya. Nya belog-belog. Bangun tuh pangolé di muka kayak pangol kentot gitu. Saya mungkin sing pangol. Oh, sakéwala né luangné iraga magama Hindu yén beng orang Om Swastiastu. Boleh Om Swastiastu. Om artiné linggih Ida Sang Hyang Swastiastu. Dumugi iraga ngamolihang kerahayu. Biar lembaga tenasé Om Swastiastu semoga baik. Yoren waktuné jumah cangé nak bemetikan ngalain belegak-legak orang Om Swastiastu. Oh, oh, oh. Pang malah tepukun ditu. Mula pang nemu kerahayuan di kedituan. Yang jelek matan jadi Om Swastiastu. Si. Apa? Kemelan balik. Neng cara beli dino. Tumben jani cang dini ngaturang ayah ni orang lega cawang beli. Kan ngarang jadian. Nyak patuh cara gendingé cangé busanan. Seguluk. Sing ada misi kuluk ini. Seguluk, segilik. Sing ada galak lilih. Malu dingang malah. Nah, ini pertama. Sambal goreng wadah tamas. Sambal goreng wadah tamas. Sing saur nih. Sing nen. Apa tuh? Seketopeng suud mapayas. Seketopeng suud mapayas. Tangguang agak ngerodokan bedik di tengah busanan bas kebusi keliwat. Ada nomor dua. Iya, kaya rasa Kemudian kita ada nanti. Iya, kayu rasa abu ini. Suba liu teka anaké mabalik. Kumpul kejang. Oh. Kemudian semangatnya ngarananya. Ini nomor telu. Kacang-kacang wadah ingke. Kacang-kacang wadah ingke. Ada bajang, ada tua. Bajang tua ni sengaja ada bajang, eh. Ada. Tuh di belakang. Oh, di belakang. Jaja laklak wadah kapar. Jaja laklak wadah kapar. Ada pelak, ada lengah. Baik, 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 cuman saya. Dong beli. Tumben jani cang kaget manda dauhan ngayah tawang beli. Di sisin tukad sabané. Ngigel di sisin tukad sabané kadén tis cang. Kadén tis. Ah. Mulian ada tukad. Mulian ada tukad mara neked di tengah ternyata liu pemedeki ngoyong di sisi kadén kéngkén. Akhirnya panas. Kebusi luar biasa dini. Oh, abangnya kipas angin. Kipas angin abang. Neked di tengah, pas anginnya kipas angin, masuk angin cang di tengah. Makejang pelih kondisi. Siapa masuk angin, Jaya? Anu ranang nawi raga dini ngigel. Anu ranang nawi apa dagang kopi ini? Semeton dini nyak pekedek pekenyum luar biasa. Segilik seguluk. Banget. Sabayan aku. Ya diastun ya jaka kidik 18 KK. Tapi karena persatuan dan kesatuan, iya, semangat. Semangat yang mayadnya, uli tu, apa déné, kali sada jantos ke pengasulan, sik masih surud-surud kenehe mayadnya, nganutin ani papat bacanan. Ani mana papat? Oh, Bala, yusa, yasa lan kerti. Bala. Kekuatan semeton iriki mayadnya jaka 18 KK ngidang ngaé palinggih maroroman endih tané suluhin, luar biasa niki anggén ketok tauladan bénjang ring sucen. Yasa. Déng adéng-adéng. Déng aléng-aléng nak konén bangun ongkos. Cai, cai orang kebus, bisa. Oh, to mana bala? Kekuatané kadén kéngkén. Ané kadén kekuatané. Jaka 18 KK ngidang nangun yadnya pangenteg linggih kadi mangkin yén tawang, yén dadi Ida tawang beli pada kuda kena peturunan tawang. Ané kuda kena. Icang nak matakon jak beli pada kuda kena peturunan. Pada 5 juta to. Hah? Pada 5 juta to. Pada 5 juta. Pada 5 juta. Pada bedik to. Macai kena. Ngenteg linggih limang tiban cepok yén cang awainé tuni beping pindo ngenteg linggih. Di jumah. Di jumah cainé. Ajak 120 KK. Luar biasa keluarga cainé to. Yén alih dini ukirané jelema ngaé cang ukiran alami merajan cang. Berarti uli Gianyar kan? Sing. Uli dija cai? Tusing uli joh. Uli dija? Uli tetani ngarep. Awinan tuni to bepindo ngenteg linggih. Nyén kadén olas panyarané to negulang santi dawa gati tali. Mulai bangun merajan cainé. Ilita kemulan di cainé. Mulai. Oh, mana ilita ben bedik geretangé pelegak-legak betara kemulan di cainé. Ilit santi. Kaliang turus entegang linggihné to bang ngenteg linggih pertama to. Ngenteg linggih. Oh. Kemudian kejang turus. Oh. Don punya dakdak. Ento sing turus langsung tiing anggon kekuatan deh. Cepok ngenteg linggih. Ya kita tengayan bendek. Coba tengayan. Oh, nyén kadén melayangan, anget layangan, betara kawitan di cainé. Oh, Bumega layangan di tono. Oh, bunga nyakitak pasang betara kawitan cainé. Bin kaliang turus kentegang bin linggihné. Tuni bepindo cang ngenteg linggih kaliang tingkeng. 2 hari, 1 hari dua kali. Mula. Luar biasa. Tapi kadén kéngkén. Ulian kéngkén. Ya aliang lantas cara semeton dini. Dini di tengah tu lah. Jaka 18 KK 120 nu kalah kekompakan merajan cangé. Karena persatuan. Mula yén dini persatuannya luar biasa, merajan cangé sing ada nyak bersatu. Oh. Merajan nyak bersatu. Karena kéngkén, ya kenain peturunan nagih apa dia menain merajan, sing nyak keraman cangé kenain peturunan. Sing nyak kenain peturunan. Icang punya inisiatif tersendiri. Punya inisiatif, cai. Kaliang bansos polonyo ke merajan cangé. Jadi merajan cainé merek merajan bansos. Sing konén, sing merajan bansos. Ilah merajan, oh, Ketut Kartala gitu. Sing merajan bansos adané. Mara kena ngaliang bansos, bengai proposal, rauh Betara Kemulan. Betara Kemulan. Kamu, kita. Betul, Betara Kemulan sih ya. Aduh, nira aliang bansos. Kemulan cainé yang bansos. Malu, jadi berarti ida Betara Kemulan cainé malu. Sakewala yén dini lén. Yang di Pangastula. Yadiastun ya pada 5 juta kena peturunan, nyidang nangon yadnya kadi asapuniki, tur maning madaging pakedék pakenyum, ten masa 5 juta punika. Tanpa bansos, tanpa bansos. Hah? Hah? Apa tu? Tanpa bansos. Nyén orang. Sing ada bansos. Dija? Di Pangastulan. Oh. Apa jadi? Mula nak sing ada bansos, nak kena peturunan, dija bin kena bansos. Oh ya, semangatnya lah nang turun. Makanya to madan bala kekuatan semeton riki mayadnya, ten maguru kena sugih, maguru sané tuna, mawinan masidayang yadnyané mamargi antar. Yadiastun lian nyicil to. Astungkara bénjang kapungkur riusan ngaturang piodal, Ida dané sareng sami ngamolihang karayuan karahajengan, murah sandang, murah pangan, murah rejeki sareng sami. Tepuk tangan. Yén bo maan rejeki lantas kayangé ngenteg linggih bin cepok upah malih tiang. Eh, cai, cai. Berarti materialistis, cai. Lagi mendoakan artinya yén be mah. Ané nomor 2 yasa. Ané nomor 2 yasa, yén uli kudang raina kadén semeton riki uli nancog bangsal jantos munggah apa déné mendak nuntun Ida Betara. Biasa. Biasa yadnyané mangda sida mamargi antar. Mawinan pangajap-ajap kadi semeton iriki. Ratu sasuhunan mangda sida yadnyané mamargi antar jantos tumus. Titiang sayaga sareng sami ngaturang cakup karo kalih ngaturang sembah. Tur manis sidaning tutut. Mula. Luar biasa. Iya. Mawinan dini uli yasané tawang beli. Ngenah yadnyané becik pisan. Mara teka dén sekan topéngé besoroh jaja gagah banget. Jaja gagah. Ada jaja gagah. Jaja gagah makejang makaput aja plastik beli. Berarti supaya tidak ada virus masuk. Mula anak mempertimbangkan, oh, to ciri yadnyané labda. Beli jaja kesadaran lah. Ané nomor telu kaping empat apa déné, Yasa Kerti sing Yasa Kerti. Nuli kudang kraina kadén dini mayasa kerti pang jani lantas hari puncakné nangun yadnya nyigel iraga tepet lantas ring jam 1 luar biasa gati tawang beli. Anak kuntap jam 12 bengigel, sakéwala tiang sané ngranang makelo mangdus ngranang makelo tiang mriki. Oh, nyén madén mangdus. Itu bocah sing nawang anak ada dingeh koné di pengasuhan ada madén mangdus. Entu nih nasi ketopeng gitu. Nu ngantiang paun di Merajan. Mara das tekan dini. Nah, beli lakar ngodalin mesti. Oh, lakar ngodalin sing ngawang topeng di. Aman. Anggon, sakualé kanggon sing upah. Embang. Né bahaya. Yén sing upah tuh nyén nyak tuh neng ngampenang, mantingang kamen cangé, beli nyak mantingang kamen cangé. Oh, tuh tawang beli. Nomor empat. Utawa kaping tiga, kaping empat. Mawinan ring sajeroning jani lantas iraga mayadnya. Oh, kadi kawéntenan semeton iriki mayadnya, maguru bang tekéning anak luh. Anak luh. Mula. Apa kerana maguru kéné to beli. Di sastra kabaosang yén sing ada nak luh sané nencegang yadnyané sing pragat yadnyané. Krishna mengatakan. Beli lekad ulian nak luh beli. Beli ulian anak luh. Oh, cang lekad ulian nak luh. Mémén cangé jaga bapan cangé pidan kéngkén kadén pertemuan kama bang kelawan kama petak. Kalau pangrantep tandrané ngojanang lingging Sang Hyang Aji Sastra, om krung kama sukuna dewata ya manggala nama-nama swaha. Lekad beli. Lekad lantas icang lekad di tanahé. Makané adin ini cang Ketut Kartala. Berarti bunga tanah. Oh, kar artinya bunga, tala artinya tanah. Luar biasa Kartala. Iya. Né malu beli. Hah? Ulian nak luh mawinan jani nak luh lantas meragatang yadnyané. Ané meragatang yadnya nak luh. Ibu kesengguh. Ané madan ibu. Ibu Sung. Berarti banget. Jani beli alih yén sing ada tetuesan Ibu Sung, pragat ban yadnyané. Sing pragat ibu kapertama to. Ané nomor dua. Ibu Nge. Ané madan Ibu Nge. Coba to beli yén terang sembah pangabakti terus beli sembah puyung dogén. Sembah kapertama sembah puyung, sembah kaping kalih sembah puyung, pasti nganggon sekar utawi bunga rikala sembah kaping kalih. Ibu ané nomor telu. Ibu Buah. Ibu Buah. Oh, makanya nih ngaba buah pasti ibu-ibu. Tongosnya di tengah. Di tengah tongosnya. Oh. Apa kerana di tengah? Memang itu buah tuh simbol pancaran hati nurani seorang ibu. Alih ané paling ruwet ritatkala mayadnya pasti ibu-ibu ruwet gati mayadnya. Kondén ngitungang meli buah, kondén ngitungang matanding, kondén ngitungang ngalih salon masang sanggul. Tengah oyong tuh. Oh. Artinya ciri bakten ento kalah naké muani kén naké luh. Karena ada buah dada tuh. Sing, sumpah, beli sing nanti ngomong gitu. Yén alih petekané bur buah suah, bur artiné betén, buah artiné di tengah, suah artiné beduur. Oh, bur itu hidup ulian ibu. Karena né kejang, ané madan bu, oyong tengah. Sing kan kéto, Ibu Pertiwi betén sing ada nyambatang Bapak Pertiwi. Kejang ada bos itu. Oh, mawinan nak ibu tuh kesengguh luh, luh tuh artiné yéh, saluiring apa ané mentik di guminé ulian yéh. Kumis mentik ulian yéh. Ya, siman yéh. Nah, kumis itu mentik sangkal ulian yéh. Betén kumis itu ada kecuh. Oh, ngarannya. Bu alis mentik ulian yéh. Apa keranané? Yéh mata. Mana nak kilo ada situ bu kumis, ada. Adlen tuh dong ngomong anggo kumisnya nak kilo. Saya dua orang, saya dua orang, saya itu. Mawinan nak luh ané meragatang yadnyané, sakéwala anaké muani tawang. Anaké muani. Tugas anaké muani tuah nancebang bangsal, tekéning mendem pedagingan. Yén ada ané nyongcong-nyongcongang tugasné anak muani. Ané nyongcong-nyongcongang. Oh. Ané nepek-nepekang. Oh, yén Yén ané luh tugasné ané ngaturin. Kéngkén? Ngaturin bolong ané to. Sing. Jong, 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 ngaturin to. Merajan. Oh, ngaturin. Makanya to luar biasané iraga maagama Hindu, Dé. Luar biasa, Cai. Jani lantas, pelué bé mani nak bejani mamesu né. Jani mesu. Kadén beli nawang. Ada pangandikan Ida Dalem. Ida Dalem. Oh, wantun kita caraka makarua. Mapan manira nangun yadnya, mapawakan déwa yadnya. Mapan ngwangun déwa yadnya. Mula saja wenang carakan ku makarua menakin sira Brahmana sira. Patut jani déwa kapuput antuk Ida Brahmana kelih. Mula saja. Men yén ada pakebah cara kéto, nyén-nyén lakar nangkil ka purian, Cai. Cang nangkil ka purian. Nah, yén kéto beli dabdabang dini sing kéto. Cang nangkil ka purian, cang ngaturang ayah sing kéto. Dabdabang, dabdabang.